Aitäh! Ma ei ole tegelikult Räuskavas käinud E-kaubanduse liidu seminaril. Et tegelikult, mis seal oli see, et ma võtsin ette, ma mõtlen, ei oleks selline teoreetiline ettekanne, siis ma võtsin E-kaubanduse liidu liikmed lahti ja vaatasin nende e-poode ja nende kodulehekülgi. Ja siis näitasin neid suurel ekraanil. Ja see oli nagu lõbus, sellepärast et oli palju itsitamist ja kohati oli väga naljakas. Ja siis ja muidugi nende E-kaubanduse liidu liikmete jaoks, kes olid ise tulnud kohale ja kelle veebileht sinna juhuvalikusse sattus, oli kohati sihuke võib-olla kurvem pärastlõuna. Aga ma arvan, et sellest oli kasu. Et ma siis nagu põhimõtteliselt, mis ma tegingi, oli see, et ma palusin sel korral, et sel korral tegin nagu sama asja, et ma palusin, et Mikul saata endale Eesti uudiskirju ja mõnedel kolleegidel ka. Et mul on palju uudiskirju, ma loodan, et kedagi nende saatjatest ei ole täna siin. Ja siis me vaataksime neid koos, kommenteeriks ja siis ma omalt poolt toon lihtsalt välja, et mis minu meelest on nende plussid ja võib-olla mida oleks saanud teha paremini. Ja siis lõppu ma kogusin mõned näited veel ka laiast maailmast, et vaadata, mida maailmas tehakse. Ja siis ma võib-olla kõige lõpuks räägin natuke abstraktsemalt lihtsalt sisuloomest ja sisuturundusest. Et mis ma sellest mõtlen ja mis minu meelest on oluline. Ma arvan, et mu selline, kui te nagu tahate sellist lühikokkuvõtet, siis lõuna läheneb ja teie mõte kõik läheb järjest rohkem selle peale, et mida süüa saab. Et siis, et minu tegelikult selline sõnum on kogu aeg olnud üks ja sama, et on see, et tuleks proovida internetis luua inimestele kuidagi kasulikku ja väärtuslikku sisu. Et sellest peaks olema enamikel juhul brändile kasu. Ja eks ma selle pilguga natukene neid uudiskirju ka vaatan. Et ma mõtlesin, ma igaks juhuks veel räägin hästi pisut, et kuidas mina nagu selliseid asju analüüsin, et te peate arvestama, et mul ei ole ju andmeid selle kohta, et kuidas need uudiskirjad töötasid, toimisid, palju neist läbi klikiti, palju osteti, et seda kõike ma ju ei tea. Et ma teen seda võib-olla rohkem sellise mätta otsast, et minu töö on kui siin eelkõnelejad on hästi sellised numbrite ja selliste nagu tehniliste võimaluste kesksed inimesed, siis mina oma agentuuri juhi ja ühtlasi loovjuhina pigem nagu tegelen selliste nagu loovideedega või proovin välja mõelda eristuvaid mõtteid, et mida kirjutada, milliseid visuaale teha, milliseid pilte teha, kuidas neid teha nii, et nad oleksid, kõnetaksid neid inimesi, kellele me neid saadame. Et see on võib-olla rohkem selline kunstniku töö, mida mina teen igapäevaselt. Et loomulikult jah, et kuna me teeme seda internetti, siis me vaatame ka väga palju andmeid, me analüüsime seda, et me nagu õpime, mis toimib paremini, mis mitte, aga et seal on nagu selline loov komponent, et selles mõttes ma ei ole nagu selline, mul ei ole sellist analüütika fetišit, nagu on võib-olla enamikel internetiturunduse inimestest. Ja teiseks, mis ma alati, kui ma kuulan neid nagu mõõtmise jutte, siis ma mõtlen kõige selle peale, et ma olen juba selles mõttes nagu vanem inimene, ma olen üle 10 aasta turunduse ja kommunikatsiooni valdkonnas ja mul on olnud au teha koostööd päris paljude selliste nagu tippettevõtete ja üldse erinevate valdkondade meelelahutuses ja mujal seda tipptegijatega. Ja väga tihti need inimesed, nagu need organisatsioonid ei mõõda eriti midagi. Et näiteks, ma olin kunagi Õllesummeri avalik suhete juht 3 aastat. Et meie kontoris me ei mõõtnud midagi, aga me müüsime pileteid umbes 20 korda rohkem kui teised rockfestivalid. Et see mõõtmine on ka selline kahe otsaga asi. Et vahel, kui sa lihtsalt teed head asja, et siis see scoreboard, nagu see punktitabel, et see saab nagu ise hakkama. Et küll see pärast nagu tulevad ka klikid ja tulevad ka muud asjad. Nii. Et ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda, on see, et ma enne rääkisin siin Markoga ka juttu, just mõtlesin, et ma turundajatelt, ma hästi palju kuulen, kõik räägivad nagu nendest tehnilisest võimalusest, ütlevad, oi, et nüüd on võimalik siin panna Facebooki. Mäletan kunagi keegi sai digiteo selle eest, et nad panid Facebookis, oli mingi äpp ja nad panid sinna nupu ja sai nupule vajutades sai kohe midagi osta. Ja siis, kui mina näiteks omal ajal alustasin reklaamis ja kommunikatsioonis, siis ikkagi räägiti veel positsioneerimisest näiteks. Räägid sellest, me peame kuidagi oma brändi eristama kõigist teistest selle kategooria brändidest, me peame endale turul välja võitlema tarbija teaduses mingi unikaalse positsiooni. Et ikkagi need tehnilised vahendid, mis on ka väga olulised, et need on lõpuks ikkagi nagu vahendid. Et me ei saa nagu öelda, et meie innovatsioon on see, et me kasutame 6x3 plakati asemel, kasutame hoopis bussipeatuse plakatit, et siis me jubedalt eristume. Et see ei ole nagu eristumine, et see on ikkagi bränd peab nagu sisuliselt eristuma. Ja
ja noh, teine pool, mis sellega on see, et lihtsalt, et turundus ei ole ainult protsendid. Et turundus on ikkagi üks nagu inimestevahelise suhtluse liike, et me oleme inimesed, me ei ole protsendid. Ja siin mängivad rolli paljud asjad, et nagu näiteks mulle tundub, et turunduses endiselt on väga oluline esteetika, graafiline disain, fotograafia, videorežii, muud sellised asjad. Siin on nagu, see eeldab mingit teadmisi psühholoogiast, kunstist, kultuurist ja nii edasi. Et kui see võib-olla see sissejuhatus on kokkuvõte, on see, et ühe väga sellise eduka Eesti ehitusettevõtte üles ehitanud direktor, kes kunagi oma meile ei loe ja ei tea midagi sellest kogu analüütika poolest, kunagi ütles mulle sellise huvitava asja. Me tegime neile ühte projekti, ütles, et ehituses on, või üldse äris on väga palju inimesi, kes on keskendunud sellele, et teha nagu edukas tehing. Aga tehing on alati ühekordne asi. Et sa teed selle eduka tehingu, võib-olla teed teise veel, võib-olla sul veab, teed kolmanda veel. Sest aga, et kui sa teed nagu edukat äri, see võimaldab sul pidevalt teha nagu edukaid tehinguid. Ja kui ma vaatan, nagu sissejuhatuseks, et kui ma vaatan neid uudiskirju, siis seal on väga palju seda, et teeme nagu tehingu, aga mitte ärme tee äri. Et see on minu meelest väga oluline vahe, et sellist nagu pikaajalist jätkusuutlikku ja väärtuspõhist kommunikatsiooni näeb uudiskirjas väga palju vähe nagu, et rohkem on selline, et osta see protsent praegu ära. Vot nii. Nii, siis veel, kui me räägime, et üldse nüüd tulles nagu sisuloome juurde, et mis üldse, kuidas nagu, kui me räägime sisust, millest me räägime? Esiteks, mina jagan ta nagu laias laastus 3 kategooriasse, et esiteks on olemas kõik see, mis on nii-öelda nagu elementaarne, sellised veebis meil peaks olema, kui me midagi müüme, et tootekirjeldused ja tootepildid. Et need peaksid olema heal tasemel, et kui me ka selle E-kaubanduse liidu seminaril vaatasime, siis väga paljudes e-poodides, noh, see nagu see hügieenitase on nagu tegemata. Et kuidas me siis ikkagi toodet valin, kui ma ei saa isegi selle pilti korralikult vaadata või ei ole kirjas, näiteks müüakse riideid, ei ole kirjas, mis materjalis see riie tehtud on või ma ei saa näiteks mingit suurt, ma ei tea, jope, mis maksab 200 €, mulle müüakse seda e-poes, aga ma ei saa isegi vaadata, et kuidas ta võib-olla mingi vooder välja näeb või noh, et mis tüüpi lukk seal täpselt on. Et see on nagu elementaarne asi, mis peaks olema tehtud. Ja minu meelest ka uudiskirjas, et kui mingit toodet või teenust ikkagi müüakse, et noh, see toode või teenus võiks olla elementaarselt ära kirjeldatud või ma vähemalt võiksin näha, milline ta välja näeb. Ja siis teine osa sisu on minu meelest see, mis on nagu kõik mis on nagu kasulik inimestele, mis võiks aidata inimest seda toodet siis nagu välja valida või endale sobivat toodet valida või ka kasutada. Ja siia alla käivad näiteks igasugused võrdlused, et ma ei tea, et saad võrrelda mingi 2 telerit, valida, milline sulle neist kõige paremini sobib või ka testid et on mingi uus toode on tulnud torule, siis keegi tooteekspert on seda testinud, jagab oma kogemusi. Või võrdlused, eks ole, või õpetused, kuidas kasutada, et noh, näiteks tehnika puhul see on päris oluline, et kui ma ostan, ma ei tea, väga kalli fotoaparaadi, et on olemas mingid õpetused, kuidas seda kasutada, kuidas seda paremini kasutada, kuidas paremini pilte teha. Ja see ei pruugi olla alati selle konkreetse toote või teenuse kohta, see võib olla ka üldisem natukene, et kuidas üldse näiteks paremini pildistada, kui me räägime mingist fotoaparaate müüvast e-poest näiteks või ükskõik, noh, kuidas nagu paremini kasutada neid tooteid, mida me müüme. Ja siis veel nagu ütleme selline kolmas kiht on kõik, mis on selline võib-olla vähe abstraktsem, selline brändingut toetav, ma ei tea, emotsioonidele mängiv, mingi selline sisu, eks ole, mis tihti meil mingit praktilist väärtust ei pruugi üldse olla, aga me kõik vaatame vahepeal Facebookis levivad mingid videod, mis on lihtsalt inspireerivad või kuidagi tekitavad sellise tunde, et tahaks sporti teha näiteks. Et siis, et kus nagu see toode ei ole niivõrd esiplaanil, kus tutvustada mingit lugu meile näiteks. Ja kogu selle sisu juures ka veel, mis minu meelest on oluline meeles pidada, on see, et inimene on nagu suuresti on visuaalne olend. Et ütleme, et kui öeldakse, et esmamulje inimesest kujuneb nagu 80% selle põhjal, mis tal seljas on ja kuidas ta välja näeb ja kuidas ta nagu, milline ta olek on. Ja noh, ma ei tea, 20% siis, mis ta räägib. Et see on tegelikult on sama võib-olla minu meelest ka uudiskirjade ja üldse kogu turunduse reklaami puhul, et tegelikult see graafiline disain ja fotograafia on nagu see, mis loob selle esmamulje. Ja alles siis me hakkame lugema teksti ja alles siis me hakkame vaatama, mis pakkumine meil ikkagi täpselt on ja millest meile seal nagu räägitakse. Lähme siis konkreetsete uudiskirjade juurde. Eesti uudiskirjad kõigepealt. Nii, Kristiine Keskus. Et kui te vaatate, siis see uudiskiri koosneb nagu laias laastus, seal on 3 lugu. Peamine on siis selline kampaania, kui sa postitad Instagrami siis pildi endast
oma sõbraga, paned sinna juurde siis hashtagi, mis on ette kirjutatud, siis võid sa võita 500 euro eest siis shoppamiseks raha. Kristiinas, ma vaatasin ka Instagramis praegusel hetkel on 47 peamiselt teismelist tüdrukut pannud üles neid pilte. Siis tuleb artikkel, mis iseenesest nagu mulle meeldib, see mõte, et antakse sulle nõu, et kuidas sa saaksid nagu stiilsed riided osta 50 euro eest. Et võib-olla nagu natukene võiks vaielda selle üle, et kas need pildid peavad olema nii kribud ja teksti nii palju, aga see on selline võib-olla maitse asi. Ja kolmandaks on siis uudis õpilasfirmade laada kohta. Ja kui ma nüüd uudiskirja seda nagu tervikuna vaatan ja püüan hinnata, et mis mulje mul jääb Kristiine keskusest, siis mulle tundub, et see väljaanne ja see keskus on nagu pigem suunatud teismelistele. Et kui see on nagu Kristiine keskuse eesmärk, siis okei, siis ma ei näe selles mingit probleemi, et kindlasti nagu tavalised teismelised kaubanduskeskuses on. Aga enamasti nad ei tee nagu eriti kassata, nad teevad nagu turvateenistusele peavalu. Aga okei, võib-olla see on, et kui see Kristiine keskusel on nagu mingisugune insight, et just nimelt teismeline on kõige atraktiivsem klient, keda nad tahavad püüda, siis see uudiskiri minu meelest on okei. Kui nad tegelikult tahaksid kätte saada võib-olla vähe vanemat ja vähe ostujõulisemat tarbijat, nagu mina näiteks, siis võib-olla nagu see pilt ja kõik on nagu off natukene. Kuidas? Ma seda ei tea, okei. Ma mõtlen selle peale natukene. Elementra uudiskiri on siis vasakpoolne. Peamiselt on seal, eks ole, tooted, on hinnad, see, et see sissemakse on tasuta. Ja siis see, et nagu Elementra alustas blogimist, mis iseenesest nagu kõlas huvitavalt. Et kui saad läbi klikkida sellest blogimisest, siis te näete seda suurt pilti, kus on siis kirjas, et millised olid nende top tooted erinevates kategooriates. Et mulle siis nagu meeldib, et sa teed inimesele selle valiku natuke lihtsamaks e-poes, et siin on meie top, ma ei tea, televiisorid, et samamoodi nagu Amazon, eks ole, teeb seda, et inimesed, kes ostsid selle raamatu, mille sina ostsid ühtlasi neid raamatuid ja siis sa nagu vaatad neid, mis sulle pakutakse. Kui me uudiskirja uuesti vaatame, siis minu jaoks need televiisorid nagu visuaalses mõttes näevad kõik täpselt ühtemoodi välja. Aga võib-olla see on paratamatus, et telerid ongi sarnased, et ainuke asi, mille poolest nad erinevad, on siis natukene see jalakuju ja siis see taustapilt, mis on sinna valitud. Aga selle uudiskirja avades, ja sealt, kui ma edasi sealt ei kliki, ma ei saa nende telerite kohta põhimõtteliselt mitte midagi teada. Mitte midagi. Et ainult nime, et üks on Smart LED ja teine on 4K LED ja niimoodi, et kas see aitab mul või veenab mind kuidagi, ma peaks ostma selle või nagu, kuidas ma valin, milline neist kolmest on huvitav mulle, ma ei saa mitte midagi teada nende televiisorite kohta. Ja kui ma selle blogi juurde tulen tagasi, siis kui te vaatate seal, kõige viimane postitus on, kõige ülemine seal, et lihtsalt pealkirja mõtles HP Color LaserJet Pro M452T2V. Et ma ei tea, minu jaoks ei kõla nagu väga seksikalt ja lugema kutsuvalt see pealkiri. Et kui ma seda näen, siis mõtlen, et vau, et see on see uudiskirja või see erapostitust ma tahaks kindlasti lugeda. Ja samal ajal ma saan aru, eks ole, et ilmselt võib-olla see SEO seisukohast on oluline, et seal pealkirjas oleks see toote nimetus olemas, kui keegi otsib konkreetselt seda printerit, et siis ta nagu satub sinna. Ja samas sealt liidist tuleb välja, et nad ütlevad, see on ideaalne printer siis nagu väiksele ettevõttele. Et see võiks kuidagi olla siis seal pealkirjas, et oled väike ettevõtja, otsid ideaalset printerit, et siin on sulle valik, eks ju. Siis lähme siit edasi. On SEB ja raamatupidamise uudised. Ma panin need kõrvuti sellepärast, et mõlemad on nagu kutsed üritusele. Ja siis SEB kutsub siis seminarile, mis on selle kirja saajale tasuta. Ja teisel pool siis müüakse meile samamoodi seminari ja selle osalemise eest tahetakse saada 150 eurot. Ja SEB uudiskiri iseenesest algab väga huvitavast sellisest infograafikast, kus räägitakse siis seda, et 97% maailma elanikest kasutab mobiiltelefoni, aga ainult 83% on ligipääs elektrile. See on iseenesest huvitav fakt, kui te natukene mõtlete selle peale. Et esiteks, et kas on võimalik, et need inimesed, kellel on mobiiltelefon on rohkem kui ligipääsu elektrile, mis tähendab seda, et suur osa inimestest kuidagi viisi kasutab mobiiltelefone, mida ei ole kunagi vaja laadida. Päiksepatareidega. Või siis teine variant on see, et nad kasutavad mobiiltelefoni millekski selliseks, mis ei vajagi elektrit ega selle sisse lülitamist.
aga mingi vastuolu nendes andmetes on, igal juhul see paneb nagu mõtlema. Noh, kui peaks nagu kritiseerima, võib-olla disainis ei ole seal nagu prioriteedid päris paigas, et see, kes selle infograafika on teinud, et tal on nagu kõik asjad on olulised, et see, mis seal pirni sees on väga oluline ja siis on selle ürituse pealkiri, alapealkiri, et kõik on nagu ühesuurune ja üheoluline, et see võib-olla tekitab nagu sellist segadust. Ma ei saa päris täpselt aru, millele mulle tahetakse tähelepanu juhtida, aga see selleks. Ja siis tuleb üsna ladus kopi. Täitsa okei. Siis kõrval on see raamatupidamis uudiste seminari kuulutused. Ma oleks muidugi teada huvitav, et kumb neist nagu toimis paremini. Aga visuaali mõttes on see, et seal teisel on siis selline pildipagapink, me vaatame korra seda, ja ma tegin ta suuremaks ka. Et lihtsalt, et te saaksite ka nautida seda, et juhatuse liikme vastutus ja riskid ja millist eufooriat see selles noormees tekitab. Et noh, ma ei kujutagi ette, et kui me peaks kuidagi mõtlema, mida ta sel hetkel tegi nagu, et nagu siuke, no midagi sellist, et see on väga naljakas minu meelest, see pilt, hästi huvitavalt valitud. Nii, et noh, lihtsalt valikud. Siis Elisa tahvel. Igale töötajale oma tahvel minu meelest on nagu nii natukene nagu naljakas. Aga no okei, võib-olla ma lihtsalt ei saa aru, tundub selline kohmetu ja naljakas lause iseenesest. Ja siis meile müüakse Samsungi tahvlit. See on seal üleval paremas servas, on kirjas, et mis argumentidega müüakse. Pange tähele, see on uudiskiri, mis on suunatud tööandjale, näiteks mina, et osta kõigile oma töötajatele tahvel, sest sellega on mugav lugeda e-raamatuid, ajakirju ja ajalehti. Sellega saab olulisi hetki jäädvustada. Osta ettevõtte raha eest, selline asi. Ja väga eestikeelne arusaadav on ka see, et selle tahvlil on järjestik kaadri funktsioon. Et kui ma mõtlen, mida mina tahan oma töötajatele, muidugi ma tahan, et neil oleks igal ajal võimalik lugeda raamatuid, ajakirju ja et nad saaksid jäädvustada neile olulisi hetki selle tahvliga, mille me neile oleme kinkinud. Ja siis kindlasti suureneb tootlikkus ja Eesti majandus üldse võtab enneolematu hoo sisse, kui me saame selle tehtud. Ja siis samalt ettevõttelt ilmselt teised tegijad on nende raamatute top, eks ju, siis Elisa e-raamatute müügi edetabel ja kui hästi see on tehtud, kui te vaatate seda sissejuhatavat kopit, kui isikupärane see on, kas te lugeda näete siit või? Ühesõnaga aasta algas nii suure tuhinaga, et Elisa raamatusse on lisandunud ligikaudu 100 uut raamatut, üks populaarsem kui teine. Ja no nii edasi ja nii edasi. Minu meelest väga siuke hästi hea tundega kirjutatud. Ja see on ka kihvt, ma vaatan, kuidas see raamatumüügi topi, need kaaned on pandud sinna sellesse uudiskirja põhivisuaali nende seadmete ekraanidele. Et see on ka nagu päris, näha, et on nagu tehtud tööd natukene selle kallal, et see uudiskiri oleks tõesti selline, selle sisu oleks unikaalne. Siis on selline asi nagu Flip. Selles mõttes ma valisin selle uudiskirja välja lihtsalt sellepärast, et see on üks väheseid uudiskirju, kus ei tahetagi midagi otseselt kohe müüa. Et see ongi nagu selline uudiskiri või siis nagu räägib uudistest või uuendustest, mis Flipiga on toimunud. Ma ei tea, kui olulised need on nendele Flipi kasutajatele, seda ma ei oska hinnata, aga nad on lühidalt lahti kirjutatud, graafiliselt kuidagi illustreeritud, et minu meelest kenasti tehtud. Nii, ka lõbusaks. See on siis, üks neist on, ma ei tea, kas siis keegi sõidab Lexusega? Marko sõidab Lexusega, no nii. Kas keegi sõidab mõne Volkswageniga? No nii, on olemas üks Lexus, üks Volkswagen. Et kaks siis automüüjate saadetud uudiskirja kõrvuti. Lexuse kiri minu meelest on nagu üldse, mulle meeldib see turunduslik käik, et tule oma auto, too see tasuta meile talvekontrolli ja siis ühtlasi me saame sulle pakkuda seal seda, et äkki tahad, mis seal olid, seda auto välja vahetada või hoopis tulla mõne muu autoga samal ajal, kui me seda kontrolli teeme, teha proovisõitu. Et selline kihvt, et nad annavad tegelikult sulle tasuta võimaluse siis vaadata üle mingid põhiasjad seal talvel, talvesõiduks oma auto valmis seada ja ma ei tea, võib-olla müüakse seal ka siis mingid teenust, et sul see on, ma ei tea, kojamehed on vaja välja vahetada, midagi sellist, ilmselt seal on mingi müügiloogika taga. Aga see kiri on nagu ladusalt tehtud ja mulle täitsa meeldib see ka näiteks, et need ikoonid, mis meenutavad neid autoarmatuurlaua tähiseid, eks ole, et see nagu tuleb kuidagi tuttav ette. Ma ei tea, see slogan suurim talverõõm on korras auto, et see on selline, muidugi Eesti ongi väga autokeskne riik, kui Eesti inimeste autod väga meeldivad, ma ei tea, kas see auto on nüüd suurim talverõõm, aga võib-olla ongi. Siis kõrval on siis Möller auto. Esiteks ma juhiks tähelepanu, et see uudiskiri on nii mahukas, et ta vajab eraldi sisukorda.
et te teete selle lahti ja seal on sisukord, mis koosneb, no näiteks seal on, kõik autod on uued ja siis on säästke nutikalt ja nagu sellised artiklid. Et väga corporate. Ja copy, ehk siis see, vabandust, eesti keeles on see siis tekst, mis seal uudiskirjas on selline väga, hästi meenutab seda, kuidas näevad välja tavaliselt automüüjate kodulehekülgede tekstid, ehk siis ta on suhteliselt kohutav. Okei, kõigepealt ma vist märkisin ka kollasega, jah. Pöördumises on siis lause, mis on lihtsalt jäänud lõpetamata, et uus väärtuskindlustus 8 aastaks hinna. Punkt. Siin on lihtsalt põna siis puudu sõna eest. Siis ma ei tea, kes teist on lugenud Charles Bukowski nimelist kirjanikku? Bukowski, 1, julgeb tunnistada, 2, naised või? Erinevad, selge. Genderit, kui paljud on lugenud? See on nagu Bukowski eesti keeles. Ta on ka tõlkinud siis, eks ole, Bukowski romaane. Eks see Genderi ja Bukowski hästi lühilauset, siuke staccato. 1 kuu maksearve, punkt. Fikseeritud kindlustusmakse ja hooldustasu, punkt. Lihtne rahakäibe planeerimine, punkt. Et hästi selline stiil. Ja siis see mõtte polutiivselt, seal on selline keeleuuendus, et kuumakse alates 99 €, millel on rikkalik varustus ja taskukohane hind. Ja nii edasi. Mina ei tea, kui palju üks Volkswagen maksab, mul ei ole ühtegi, aga ma arvan, et see on selline ikkagi nagu mõnikümmend tuhat eurot maksev toode, eks ole. Et kui ma saadan mõnikümmend tuhat eurot maksvast tootest rääkiva uudiskirja, et siis võib-olla need mõnikümmend eurot keelekorrektuurile võiks ju leida. Nii, see oli üldse õelalt mõeldud, sest ma ise kirjutan ka väga halvasti, kui te meie kodulehele lähete, siis te näete seal ka palju vigu. Siis Tallink, ma selle Tallinki kirjal iseenesest nagu rohkem midagi, peale selle, et on igav ja korporatiivne, mul ei ole talle midagi muud ette heita. Et see, et nende uue laeva nimeks saab Megastar ja et nende turundusosakond siis osaleb turismimessil. Et ma ei ole väga kindel, kas uudiskiri peaks olema nagu uudised sellest, mida meie turundusosakond viimase nädala jooksul teinud on. Et kas see on nagu see point, aga kunagi ma mäletan, oli ka Facebooki lehtedel oli väga sageli oli see, et oli, et siin me oleme mingil messil ja siin, ühesõnaga hästi selline, see oli päris lõbus. Kliendina, ma olen ise Tallinki klient, vahel ma sõidan nende laevadega, nagu pigem ei tekita tohutult tungi minna Rootsi või midagi sellist, see mõte. Nii, siis järgmine näide on üks, ma saan aru, et nad müüvad teed ja kindlasti eristub lahendus, et ta on selline, nagu teistsugune selline illustratsioon on tehtud ja räägitakse, mis on üldse valentinipäev ja kus see tuleb ja siis lõpuks öeldakse, et sa võiksid kinkida siis oma kallimale või sõbrale siis nagu diisiteed. Et võib-olla ainus asi, mis ma oskaks ette heita, on see, et see copy on kohutavalt pikk, et enne kui sa selle tee pakkumiseni jõuad, sa pead ikka päris korralikult nagu kannatust varuma. Siis on selline asi nagu GSM Tasks, mis räägib, siis ta müüb lahendusi, kuidas siis oma ettevõtte logistikat hallata. Et minu meelest nagu hästi tehtud on nagu need, see on tegelikult, seal on pikalt need igasugused punktid välja toodud, mis on kõik selle GSM Tasksi eelised. Et üsna hea ladus asi. Siis Interflora. Et ka näide, see on nüüd Mikule tulnud kiri, kas sa ostsid lilled või? No võtteks. Et lihtsalt tuletab meelde, et valentinipäevale, mulle meeldib see, et ütlevad, et me oleme teinud nagu spetsiaalselt selleks mingi kimbud ja niimoodi, et see nagu, on nagu nii-öelda panustatud natuke, et mitte lihtsalt telli kimp Interflorast. Võib-olla kui tahaks virises, ütleks, et mis puudu on, et nad võiks kuidagi välja tuua, et miks just neilt, et ilmselt neid, kes pakuvad seda kullerteenusega lillede toomist on nagu veel, et miks just Interflora. Nii. Lillepoed müüvad 2 korda aastas sõbrapäev ja naistepäev. Et selles mõttes see on endale margilise või väga märgilise tähendusega kiri. Et sellele peaks järgne midagi veel, aga see ei olnud ainuke kiri, muidugi seal üks kiri vist oli veel. Võib-olla, jah. Et jumalast meelest ära ei läheks. Ja see on minu viga. See ei ole nende viga. Mul on igast muid huvitavad vigu veel erinevates kohtades. Nii. Nii naljakas. Ma võtan mõned vahele vahepeal, kuna aega on vähe. Best Marketing, te ilmselt kõik teate, Best Marketing on selles mõttes hea näide, et nemad hakkasid sisuturundust tegema enne, kui keegi teadis üldse, et selline asi on olemas. Kui keegi sellest rääkima hakkas. Ja lihtsalt mõte oli, neil oli hästi lihtne mõte, et teeks turundajatele huvitavaid artikleid ja müüks neile igast koolitusi ja üritusi. Ja toimis väga hästi.
ja siis nüüd on sellest siis kasvanud terve kontseptsioon, et võiks teha sellist asja. Aga no vist hea näide uudiskirjast, mis on nagu millesse on väga palju panustatud. Siis Best Sales, samamoodi selline eristuv pakkumine osalejatele on välja mõeldud, et kui sa üritusele tuled, sa saad seal kuidagi ennast reklaamida, mida Mikk pakub täiesti tasuta. Iseasi on see, et kui see märksõna, et uusmeediaturundus, et ma ei tea, paljud teist nagu räägivad sellest, et täna me tegeleme uusmeediaturunduse strateegiaga või et see sõna ei ole nagu selline kõige levinum. Siis Pärnu konverentsid, et siin on ka huvitav, et nad on teinud nad on põiminud sinna viited intervjuudele ja artiklitele, mis nagu siis võiksid finantsvaldkonna inimesele tõestada, et see on neile vajalik konverents, et ühesõnaga, kui see uudiskiri tekitab inimeses mingi esmase huvi, et võib-olla võiks sinna konverentsile minna, aga arvestage, see on nagu 500-eurone konverents, eks see on päris kallis asi. Et siis sa saad nagu edasi lugeda veel põhjalikumaid lugusid, kus sulle see räägitakse lahti. Et mulle see iseenesest see nagu lähenemine väga meeldib. Siis näide minu meelest Eesti Ekspressi sellisest väga hästi, kuidas nad aru saavad sellest, et nende lugeja, nad ise kirjutavad, meil on väga tugev toimetus ja meil on väga teadlik lugeja. Ja siis ma loen ühe lause. Kujutad ette, see on Eestis ilmunud uudiskiri, nii hästi kirjutatud. Nii nagu karnevali kõike lubav tola tegemine oli keskajal vastureaktsiooniks kiriku karmusele, oli ka kultuslik pulliansambel Kuldne trio paljudele leevenduseks Nõukogude Eesti hallis ja absurdses karmuses. Väga ilus. Et sellist nagu magusat ja voolavat teksti Eesti uudiskirjades iga päev ei kohta. Siis on väga huvitav näide on Astlanda ehitus, kes üritab mulle müüa Luha 1820 arendust. Ja kui ma selle klikin, siis ilmselt mingisuguse selle tõttu, et ma kasutan Apple'i arvutit või midagi muud sellist, avaneb mul selline leht. Et see on siis see arendus pildistatuna ilmselt südaöösel, talvel, elektrikatkestuse ajal. Või siis, aga teiseks, kui me tuleme ka selle uudiskirja juurde tagasi, siis ta nagu eeldab inimeselt seda teadmist, et mis asi see Luha tänav on, et kus linnas ta asub ja kus ta umbes nagu paikneb. Et ma arvan, et kodu ostmisel võib olla päris oluline, et kus ta on, kas ta on Mustamäel või Kristiines või Pirital. Mina näiteks ei tea, kus Luha tänav on. Et selline, palun, Mikk teab. Et selline lugu. Siis väga vahva näide on Skandinaavialik selline disain, Isku uudiskiri. Et väga tore on see, et kui sa müüd väga palju voodeid, siis turundajatel tihti on ahvatlus panna siis vähemalt neid 6 tükki sinna uudiskirja. Iga ühe juures peaks kindlasti olema tema tavahind, tema soodushind, tema tootekood, mõõdud ja muu taoline selline asi. Ja võimaluse värvivaliku, variandid ja muud sellised. Isku on nagu osanud hästi teha selle, et on valinud välja ühe ilusa toote, teinud väga ilusa klaari asja ja siis, kui sa avad selle, saad kataloogi, kus sa saad vaadata kõiki nende voodeid ja selle kataloogi on ka nad leidnud nagu võimaluse teha selliseid imagopilte juurde, et see oleks visuaalne ja huvitav ja müüks nagu seda unistust siis voodis olemisest. Siis Shoe, lihtsalt näide, eks ole, suur allahindlus jätkub, hooajakaup on kuni 50% soodsam, ükski tavainimene ei räägi hooajakaubast. Et ma ei lähe ostma Shoe'sse hooajakaupa, et mis see siis on, et talvekingad või talvesaapad või mida mulle tegelikult nagu müüakse. Et see on nagu selline nii-öelda müügiosakonnas kirjutatud, meie hooajakaup on praegu soodsam, eks ole. Selline lugu. Ja siis veel 2 näidet, Kaubamaja ja Sportland. Et selline Eesti uudiskirjade klassika, muidugi üldiselt kõigepealt muidugi loomulikult, et kui te soovite oma meest rõõmustada valentinipäeva puhul, siis just punast pesu me ootamegi. Et meil on eriti mugav seda pesta kõigi oma teiste punaste riietega ka, kui me kanname neid. Ja teiseks meile väga meeldivad sellised nagu naljakate piltidega sokid, et näiteks, et kui ma lähen Rahandusministeeriumisse töökooslekule, siis mulle meeldib panna jalg üle põlve ja seal on mingid põrsapildikesega sokid. Ja see väga meeldib Rahandusministeeriumi kantsler, ütleb Raimond, teil on nii kaunid sokid täna jalas, mõtlen aitäh, kui te võib-olla pesu näeksite. Eks ole. Et selline lugu. Kingi ideed sõbrapäevaks, et see on ka, ütleme, on olnud pingutus, et mõelda välja, et sõbrapäeva puhul võiks olla mingi kingi ideed. Et tegelikult see kasuliku sisu maailm tänaseks on ka, nagu seal on teatud konkurents tekkinud, et natukene rohkem võiks pingutada. Sportland, teine Eesti väga tuntud retail-bränd, tooted, allahindlusprotsendid, tootepilt, klassika. Et ma ei tea, kuidas me teeme. Marko sõi ära umbes 10 minutit minu ettekande algusest, et kas te tahate kõik õudselt minna lõunale või ma räägin lõpuni 10 minutit? Et kas me teeme? Sööte kiiresti? Kindel jah, on see, et kui keegi tahab ära minna, ma ei solvu. Et siis mõtles, et pirukas on ikka vajalik. Ühesõnaga rahvusvahelisi näiteid. See on üks Inglise särgitootja, nende särk on mul praegu seljas ka.
ja nad müüvad meeste riideid ja igasuguseid, neil on kõikvõimalikud ülikonnad, kõik asjad. ja ma lihtsalt leidsin neilt mõned väga head näited, mulle väga meeldib, et kui hästi on välja toodud nagu, et miks nagu sihuke lihtne asi, et miks meie toode on kvaliteetne. Et tegelikult need ei ole nüüd nii eristuvad asjad ka, et see nii-öelda kraenurk on metallist ja materjal, aga no lihtsalt, et sa nagu, seal on pakkumine ja sa saad ühtlasi teada, et see on ikka väga hea särk, et võiksid selle ära osta küll. Kihvlilt nagu tehtud minu meelest. Siis see on ühesõnaga see, et nagu tehakse allahindluskampaaniaid, et see ei ole omane ainult Eestile, et enamik seda hääldada, keegi peale inglaste ei oska seda brändi nime, enamik nende kirjadest on mingisugune soodustus. Aga no kuidas nad neid esitavad, on minu meelest on nagu filigraanne, et selline väga inglaslik, et siin on siis nagu visualiseeritud seda, et mida rohkem sa kulutad, seda suurema allahindluse sa nagu saad. Ja selleks on tehtud tegelikult väga lihtsad sellised pildivariandid ja tehtud see asi inimestele selgeks. Ja kui hästi on tegelikult suudetud kokku miksida see, et on väga palju tooteinfot ja igasugust hinnainfot ja muud sellist, et tegelikult nagu väga nutikas loovlahendus. Siis see on nüüd näide sellest, kuidas tehakse nagu automatiseeritud, aga personaliseeritud uudiskirja. Ehk siis, et kui te olete olnud nende uudiskirja listis nagu 1 aasta, et siis nad saadavad teile sellise asja, et ütlevad, et sul on mingi loetud arv päevi, on kõikidelt toodetelt on mingi allahindlus. Et see tundub, et see on ainult mulle saadetud või vaata kui tore, eks ole. Ja lihtsalt üks väike nice touch, et see nii-öelda kuidas seda siis nimetada, see pael, mis näeb välja nagu saaks kingitus oleks pakitud ja siin on tehtud selline väike lehv peale, et see on tehtud lipsudest. Et no lihtsalt selline kihvt loovidee. Ja teine asi on see, et kui sa midagi ostad, siis nad saadavad sulle kohe järgi, ütlevad, kui sa tahad midagi veel osta, et siis me toome selle sulle tasuta koju, eks ole. Ja enamasti inimene, kui ta ostukorvi asju paneb, ta võrdleb erinevaid tooteid, võib-olla midagi jätab ostmata, natuke koonerdab, et see võiks nagu päris hästi nagu push ida inimest, et kuule, et osta nüüd see toode ära, mille sa ostmata jätsid. Niimoodi. Siis on sellised väga tegelased minu postkastis praegu nagu perekond Clintonid, et teatavasti Ameerika Ühendriikides toimuvad praegu eelvalimised, kus siis selgitatakse välja, kellest saab siis demokraatide partei ja vabariiklaste partei presidendikandidaat. Ja demokraatide siis üks põhi nagu nominente või suurema tõenäosusega presidendikandidaaks saavad inimesi on Hillary Clinton, kes on siis endise presidendi Bill Clintoni abikaasa. Ja nemad kirjutavad peamiselt selleks, et küsida raha. Need kirjad näevad välja sellised, et ka nagu selles mõttes nagu väga lihtne lahendus, et sulle kirjutab Hillary isiklikult ja ütleb, et ma olen väga tubli ja sina oled ka väga tubli, anna mulle $1. Ja siis järgmine päev kirjutab sulle Bill Clinton, kes ütleb, et Hillary on väga tubli, sa oled väga tubli. Ja ta natukene nagu vassib ka, et tegelikult 8 aastat tagasi oli ka Hillary Clinton kandidaat ja siis Barack Obama võitis, eks ole, nominatsiooni ja lõpuks sai ka presidendiks. Ja siis kirjutas ta ka, et oi, et kunagi pole see asi olnud nii kriitiline kui praegu, et sa selle $1 meile annaksid. Aga selles mõttes, et need kirjad on nagu, kujundus on 0, aga sisu on tegelikult väga hästi tehtud, et need jätavad väga hästi sellise mulje, et sinust nüüd sõltubki, et kui sa selle $1 annad, et see tõesti midagi võib muuta. Et see on nagu väga 50-50 seis, ja teiseks nad loovad sellise tunde, et sa pead seda kohe tegema, et kui sa pead kohe annetama, meil on homme seda raha vaja, et muidu me kaotame. See on hästi tehtud. Ja siis, kui sa Hillary kirjutas, Bill kirjutas ja sa ikka pole raha andnud või sa oled andnud, lõpuks kirjutab nende laps Chelsea, kes ütleb, et please help my mom. Ja väga veenev. Nii. Siis Expedia. Ma lihtsalt tõin näite, et välismaalt tuleb ka koledaid kirju. Et selline inetu disain, aga selles mõttes on nagu jälle mõeldud selle peale, et kuna sina oled meil nii-öelda siin members only, eks ole, siis sul on võimalik, ma ei tea, 50% odavamalt osta lennupileteid. Selline asi. Siis Nudie Jeans on üks Rootsi ettevõte, mis toodab siis nagu sellisest töötlemata teksakangast teksasid ja nende idee on selles, et sa ostad need teksad ja siis kannad need näiteks 6 kuud või 12 kuud, ei pese neid, lihtsalt käid neis iga päev ja siis nagu need kulub sisse sinu elustiil nendesse teksadesse, see on väga unikaalne. Ja siis nad vahel teevad siis selliseid eksperimente, näiteks siin olid ühele noormehele, kes töötab puussepana, andsid siis nagu uued teksad jalga ja siis ta kandis neid, pidi kandma 12 kuud, aga pärast suutsi ainult 3 kuud vastu pidada. Iga päev käis tööl nendega ja siis nad näitavad, mis nendest teksades siis nagu sai ja on sellest teinud sellised blogipostitused. Et nad müüvad sellise ideoloogiat, neil on veel igasugused huvitavaid asju, et kui sa ostad neilt teksad, siis neid saab parandada tasuta, et kui teksad vahel rebenevad, eriti see rookangas diskreetsetest kohtadest, et siis nad õmblevad neile kokku sulle selle. Nii, väga hea näide välismaalt ka on O'Neill, kes müüb siis vaba aja riideid.
nad on väga nii-öelda tuntud selline surfibränd, aga tegelikult täna, kui te näete O'Neilli riideid igal pool, et metsas ja kepikõndi tegemas ja nii edasi, et nad väga vahvalt müüvad seda, et nii-öelda läbi selliste lugude, surfarite lugude ja inimeste, kellele nad panevad need riided selga. Kõrval siis ma lihtsalt panin selle julmalt selle Sportlandi jälle kõrvale, et saada võib-olla aru, et mis see taseme vahe on, Mikk on jälle rohkem nagu välismaa moodi olla. Siis Victoria's Secret, mina ei ole selle uudiskirja saaja. Üks minu kolleeg on. Et huvitav on see, mis ma tahtsin näidata selle uudiskirjaga, on see, et enamik nendest subject'i ridadest on mingisugune allahindlus samamoodi. Et nagu Rahvaraamat enne ütles, et inimesed kipuvad klikkima nendel nagu pakkumistel. Aga siis see ei tähenda, et see, mis avab, peab nagu nõme olema. Et siis sealt edasi on ju tõesti see pakkumine on seal selgelt välja toodud, eks ole, aga sealt edasi müüakse sulle ikkagi unistust nagu ilusatest ujumisriietest või ilusast pesust, et see kõik on väga visuaalne ja selline nagu moetööstusele kohane, et see sisu ei ole nagu ainult protsent. No ja siis kõrvale, eks ole, näide Ida-Euroopast, need on lätlased, siis sarnase või sama valdkonna, eks ole, uudiskiri, noh on nagu vahel, eks ole. Nii, ja väga kiirelt, et mida siis teha? Et esiteks minu meelest peaks nagu looma selliste puhtalt pakkumiste põhistele lahenduste kõrval siiski ka nagu sellise kommunikatsiooni kõrval nagu selliseid püsitegevusi ja kampaaniaid, millest on inimestele kuidagi kasu ja läbi selle proovida nagu eristuda, et miks see on mõistlik. Väga lühidalt on see, et kui te teete ainult seda nagu protsendi kommunikatsiooni, siis seda tõenäoliselt mitte keegi nagu edasi ei jaga või kuidagi edasi ei võimenda. Aga kui teete midagi sellist, mis on äge kuidagi viisi, siis seda inimesed saadavad edasi neid uudiskirju, sotsiaalmeedia postitustele panevad selle like või jagavad seda, ühesõnaga tekib mingi reaktsioon ja see ei ole ainult nii-öelda nagu, et noh, tore, et see juhtus, vaid tegelikult sealt tuleb reaalselt teile nagu reach'i juurde ja lõpuks te maksate kontakti eest vähem. Ja pluss on see, et kui te teete nagu ainult sellist sisu, mis on nii-öelda seotud mingi konkreetse kampaania ja allahindlusega, siis kohe, kui see kampaania või allahindlus lõpeb, siis see on ka nagu läbi, eks ole, sellega ei ole midagi teha enam. Aga kui te loote midagi, millel on natuke püsivam väärtus, et see seal nagu internetis ripub edasi ja kogub klikk edasi ja lõpuks, kui te muidku püsivalt seda teete, siis teie oma meedia väärtus nagu pidevalt peaks siis tõusma. Ma arvan, et nüüd vist tõmban otsa kokku ja lasen teid lõunale. Mikrofon on kaduma läinud. Kas on äkki Raimondile küsimusi nälja arvelt? Vaevalt keegi oma lõunapausi küsimuse vastu vahetab. Ei ole küsimusi. Minust ettekanne täna küll oli taaskord sõnatuks võttev. Et ei oska ma ka midagi küsida. Kahjud sa näited ära näitasid, aga head sa rääkisid nendest näidetest seda, mida eelkõnelejad ei osanud ja ma ka ei oska. Kas oli väärt teda kutsuda siia? On nõus? Läks hästi.